Lungdamna Lai Siangtho, Mate lian 10, a neu 1 pan 7 ciang. Tua khit ciangin Jesu in a nungzuipi 12te samin, khaninte a hawlkhiat theih nading uh le natna satna namkim a damsak theih nadingun amaute tungah thuneihna a pia hi. A nungzuipi 12te min in a masa pen in Simon a kici Peter le a sanggampa Andrew, Zebedee tapa James le a sanggampa John, Philip le Bartholomew, Thomas le siahdongpa Matthew, Alphaeus tapa James le Thaddeus, Kanaan mi Simon le amah a lehhekpa Judas Iskariot-te ahi uh hi. Jesu in 12te hih bangin thu hilhin a sawlkhia hi. Gentile mite lakah pai kei unla, Samaria mite khua-ah zong lut kei un. Ahi zongin Israel innkuan sunga tumangthangte lakah pai un. Note in na pai uh ciangin vantung gam hong nai ta hi, ci-in tangko un. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.